Ada pertanyaan, dok hamil 7 minggu, batuk parah sampai muntah, tenggorokan sakit banget, sebaiknya minum apa ya dok? Jawabannya, pada kasus MAM ini, sebaiknya MAM memeriksakan diri ke dokter kandungan, karena akan dilakukan pemeriksaan untuk mengetahui diagnosis atau penyakit penyebab keluhan MAM. Jadi yang terpenting di sini adalah setelah diketahui diagnosis atau penyakitnya, maka akan dilakukan pengobatan agar MAM lekas sembuh ya. Jadi yang terpenting di sini adalah mengobati penyakitnya, bukan hanya mengobati gejalanya. Oke, sekian jawaban dari saya, semoga bermanfaat. Salam sehat selalu, MAM. Bye bye.